Wesh nan de l'eau, pas kon doule wesh nan soleil. Qui le relèvera? Qui? Seront ses faux frères, wesh nan de l'eau au nom du principe liberté, égalité, fraternité? Cette devise ici n'est qu'un rêve trop beau pour être vrai. C'est un rêve d'indigence et une parole politicienne. Car jamais dans ce foutu pays, wesh nan de l'eau n'a pensé à wesh nan soleil. Ce n'est qu'un rêve d'indigence, ce ne sont que des paroles de politique, ce rêve d'égalité entre des frères d'une même nation. Rêve de liberté ou de fraternité qui verrait des frères tendre une main salutaire à ces indigents crasseux, leurs supposés frères. Et un jour m'a levé, 4 petits mots de ces pauvres fauchés qui dévoilent l'hypocrisie de toute une nation. Cette farce d'État qui fait miroiter aux yeux des masses toutes sortes d'espoirs sous couvert de fausses promesses tendant seulement à les maintenir dans la pauvreté abjecte. Wesh nan de l'eau ne pensera point à wesh nan soleil. Wesh nan de l'eau ne pensera jamais les blessures non cicatrisées des wesh nan soleil. Ces blessures immortalisées par 200 ans d'injustice et d'inégalité sociale. Un jour m'a levé, cette interminable litanie qui se fredonne dans toutes les rues de Port-au-Prince. Un jour m'a levé, ce refrain de résignés exécuté exprès en solo comme en groupe, juste pour pérenniser ce mensonge que demain, les choses iront mieux dans mon pays. J'enrage de voir combien mon pays s'est fourvoyé au fil des ans pour se transformer en un repère de rapaces aux allures humaines. Une clique, une toute petite clique contrôlant l'état de mes fermes et subtiles, a réinventé en plein temps moderne les jours sombres des années coloniales et soumettant mon peuple aux plus inhumaines des exploitations. Un petit groupe uniquement guidé par la recherche de gains sordides, se foutant copieusement du bien-être de mes frères, a fait ressurgir en pleine terre de liberté les maillons opprobres de l'esclavage, cassés jadis au prix de milliers de morts. Que sommes-nous devenus? Que sommes-nous devenus? Je frémis face à l'inhumanité des exploiteurs comme face à l'indifférence des exploités. Les ténèbres semblent en passe de vaincre la lumière sur la terre de Dessalines. La désintégration de ce bijou de pays inflige à mon cœur une insupportable douleur. On dirait une âme de bossal flinguée de 1000 coups d'une machette de colon. Ta misère, ô mon pays, impose à mes jours une somme de peine plus lourde que la terre, et mes nuits, noyées dans l'indignation et la nostalgie, ne sont qu'une séquence régulière d'un rendez-vous cauchemardesque. Mon pays courbé, mon pays à genoux, mon pays humilié. Haïti, réveille-toi. Ton sommeil a laissé place au démon du néocolonialisme, encore plus délétère que son prédécesseur. Le monde, en train de sombrer dans les affres d'un néofascisme hyperpuissant, a besoin de tes guerriers. Le monde a besoin de tes champions de la liberté. Haïti, réveille-toi. Pendant que tu dors, on pourchasse partout les noirs et comme des gibiers on les abat. Pendant que tu dors, tes fils et tes filles fuyant la pauvreté préfèrent servir de repas aux requins chiliens que de subir l'inégalité et l'injustice devenue norme de vie sur tes terres. Pendant que tu dors, tes filles font la rue sur les avenues brésiliennes en quête de pain, en quête de survie. Haïti, ta terre jadis refuge des opprimés, n'est désormais qu'un antre d'oppresseurs. J'enrage lorsque mes frères faute de pain meurent de faim, alors que des billions pourrissent sans réserve. J'enrage quand une minorité s'accapare de mon droit d'autodétermination et m'impose un avenir qui ne convient qu'à leur plus-value. La vie sur ta terre désormais mime à une tournée sur les avenues de l'enfer. Si seulement je pouvais tenir, rumine son canson dans sa tête anxieuse, trébuchant à chaque pas, évitant la mort à tout détour, cette mort qui, dit-il, délivre la chair.
cette mort qui mène à la vie, cette mort qui engendre la vie, ce chemin qui conduit à l'extase infinie. Oh, la mort, cet indescriptible orgasme. Garçon Canson titube et trébuche, mais son sourire morne résiste encore. Sourire, mélange d'innocence, de peines et de peur. Peine de voir cette innombrable foule de genoux qui suivent son chemin, son même parcours, ce chemin cyclique dans lequel on ne fait que tourner en rond, tourner au ridicule, tourner pour toujours revenir dans le même cul-de-sac, la case départ. Un jour, médite-t-il, ils diront comme moi, je suis déjà passé par là. Si seulement ils voudraient m'écouter, si seulement j'avais la voix au chapitre ou si j'étais un des leurs, je leur dirais de faire attention. Attention à ces zombies en liberté, ces fantômes en cavale, ces explorateurs égarés sur ma terre, captifs de la haine, ces exilés désarmés, miraculés du sort, ces vestiges d'êtres humains, carcasses de rêves dépucelés, ces demi-dieux de l'immortel gâchis qu'est devenu mon pays. Je leur dirais de faire attention. Attention à ces vampires qui flânent sous notre soleil de midi, détaillants de pays, vendeurs de villes, pourfendeurs de vie, ces semeurs de deuil, chasseurs de primes ensanglantés, ces ordures ambulantes, fratricides dégoûtants aux cervelles de macaques qui ne font que ramasser les bêtises culturelles d'un Occident exploiteur et nauséabond qui ne s'en fait qu'à sa tête. Ces petits démons de grand chemin drapés sous un apparat d'anges de Dieu, je leur dirais de faire attention. Attention à ces enculés de politicards qui les appellent de tous les noms, frères, compatriotes, camarades, qui, feignant être des aînés, ne se foutent ni d'eux, ni de leur avenir. Je porte sur mon cœur, en l'honneur de la jeunesse de mon pays, un sein fêlé de douleur, et quant à vous, chers aînés, je lève à votre endroit un toast de ciguë. Mais dommage. Dommage que je n'ai pas la voix au chapitre. Dommage que mes mots ne seront jamais ni entendus, ni relayés. Réjouissez-vous, aînés insouciants, car cette foule de jeunes dupés au cerveau lavé, ignorants du passé, ne peuvent pénétrer ma pensée. Réjouissez-vous donc, car si seulement ils pouvaient déceler la colère dans mes lignes, si seulement ils pouvaient suivre mon regard et découvrir les injustices faites à eux par ce système, par vous, alors les flammes de la justice auraient embrasé les fruits de votre diabolique gloutonnerie pour laisser place à un pays sans classe, un pays où chacun reconnaîtrait à tous le droit d'exister et de vivre décemment dans la totale liberté de choisir son bonheur. Dommage que je n'ai pas la voix au chapitre. Dommage que mes mots ne seront jamais ni entendus, ni relayés. Quant aux jeunes déjà trempés et imbibés par les manœuvres de ce système corrompu, je lance un cri de repentance avant le ralliement final. J'espère pour eux qu'ils n'ont pas déjà atteint cette limite d'élasticité de l'âme humaine où mort et vie se confondent, où rires et pleurs se confrontent. Garçon Canson regarde attristé cette horde d'exclus qui se bouscule à la portière du tap-tap au portail Léogane, devenu l'un des vastes dépotoirs de jeunes gaspillés, une des immenses décharges de cerveaux gâchés. Hochant la tête dans un élan d'impuissance et de dégoût, il sait qu'il en a connu de ces bousculades. D'abord celle du tap-tap, puis celle à la barrière de l'école, ensuite celle de la queue à la cantine, puis celle de l'admission à la fac, ensuite celle du marché de l'emploi et ainsi de suite. Sa vie a été une suite ininterrompue de bousculades de toutes sortes. Heureusement. Heureusement pour lui que viendra enfin l'entrée vide et solitaire du tombeau, où plus personne ne se bouscule, où toutes les lignes terminent sans forcer.